Yeah. Let's go, boy. 4 4 48 10 8 10 8 10 8 10. Manja. Featuring Simpra. Anothi kwenzekani ngoba nawe baba uyabona isilwane sigida ngaphakathi, amanxeba engekapholi, inhliziyo ixhelekile nemibuzo engenampendulo. Ekhaya sihleli, kuyoze kube nini baba ndithandaza namhla ndisahleli ndilinde impendulo. Ucinga ngayo kuyandilimaza, ndiyazi ube ngenacala. Ukuhlala kwami kuyandikhawatha, ukubona bona bephila ngapha namaqhubu, ndifila ngathi umoya womphi lo. Baba kwenzekani? Tshela mina naku ndahleka, akubanga kuhle ukuhamba kwakhe baba, ndife ndiphi lo menzi bobubi bephila ngapha kodwa ingelosi vele ndizobuza kuwe baba, ngani ngumelusi wakwenze njani kodwa engenacala, kusindimacala kwenze njani imithandazo yakho ikhetha bethile, kwenze njani zala uyihlwempu ubhuti uyihlwempu, kwenzekani baba, ndiphendule, sonke sibabakho, yeah. Thixo Somandla, kudala siloko siza kuwe ngoba wena unamandla, ngase-ke sidleke amandla njengabo mandla bangenamandla. Ndiyakholelwa kuwe ngoba unamandla, nzisa izandla ngamandla, busisa ngamandla. Kudala kibe siguqa, kibe siqula siqule Somandla ngamandla, sithi ke Somandla kequleka, bendithi ke koqonda kodwa khange kwekuqonde, kweqamata keqondisa, ndilana ke yilali ke Somandla, khona bhubhise ke ngoba wena unamandla. Kudala ke siphusha ke siphila futhi ke sinephupho Somandla, uzungasenzi kinhlekisa ke kuhlaleni, nguwe kuphela konephupho pho, nguwe kuphela konephupho pho kulo mhlaba, nguwaziyo ukuthi le mpilo injani, nguwe kuphela konephupho pho, ngeke uphile kulo mhlaba ungena mali, nguwe kuphela konephupho pho kulo mhlaba, nguwaziyo ukuthi le mpilo injani, nguwe kuphela konephupho pho, ngeke uphile kulo mhlaba ungena mali.